Kholo pitch. Jal, akhin ting lak don ta ta. Ele, kei pa, ele, Khodesh. Tammuz lha hung lhung tauvin. Pathen lungset jal in, ama thangvahna sang pen piuvin. Amen. Tumasang jema chun, Sunday ni a pat a chun, saja, Patlen a gachin na. Patlen a class keiho, group in class kaga lauvin. Anom lheh in mi dimset set jingin. Sun lhum jingkah kipat nilhah gei mi dimset set jingin tin anom lheh jingin. Ipi chu tale khatvei kahoulimna khat na chu numei ho poimo dan chungchang thu kasei na hile. Chomkhat jou a hin kan sei chu, iti sei ding ham, hung hat val khau hitam numei ho chu, farewell speech apeh uva chu, ajite ho khat hung dingdoh in, nache masang uva chu nakisei lhap lou leu, thu rih thei hinte antin. Adan chu, athu umdan chu, ipi ti ham tia le, mipi ho chu, numei ho chu, alung, iti sei ding ham, hou thu lampang, among ma pat le lang tia le, net jong lhung lou na. Koima cha jong, iti ham, hoitah a kihilna jong ana um kha be lou di dan chu. Ahia chu, iti sei ding ham, amun to dungjuia jong chuti ahivanga, kipa um tah khat chu, mi dimsetna ga kikhop khom thei chu na. Kipa um lheh inge, ipi a point chu ipi ham tia le, amaho hi ana lungneo jiu chu numei ho hi na. Adan hi Judaism a hi ka khat veng sei u chu. Inchunga bola houin a khu, numei ho khu, anung langa kinotdoh kiu hilou. Parda kikhai khum nalai set kit chu bang ho, ajeh ho hoitah a kan seipeh le cha khu alung hung len tau. Najite ho jong hoitah houin nakaisah na diuva, Shabbat ni sa, hah pan a napan diu tia kasei le, ajite hon. Nilhah a hi, farewell a hi. Thana peh val tauvin, jo teng tah le, in a kona hin mo pehdoh khauvinte, nahung kisei lhap ngai atin. Upai umlou in kadingdoh in, hoitah in, ahipoi, alang langa kitop to ngai e ti hon. Nanan kan kisei lhap in, ipi le, Pathen lungset jal in, mi jouse pha pha nung chen. A main point vang chu, adang hipon numei te hi, insung hitah tah, houbung tah tah, akhom ahin na. Achu hapan chana chu, ikhat hin tin. Tuchung, tulha sung hi Tammuz het soh kei diu ta chu. Ale, Tammuz sunga hi ipi mong mong, iti sei ding ham, lha jouse isei sei jeng tau chu, lha jouse hin ama toh kitoh avang ti dan diu khat anei in, asunga ipi ipi ham na, bol ding, ala jat dimset um ji chu, alha toh kisai ahi. Tulha sung hi, koi toh hung kitoh ham tia le, phung ho lah a Reuven toh hung kitoh chu. Chule, vanglang tang zodiac lampang sia le Cancer toh kitoh chu. Ivit pao a Sartan kiti chu. Sartan ti chu ipi ham tia le, thil khat khotun, tekah bangin mot kho ti taute. Mot toh na ijat kha uve. Apple hin mot koma asei chu. A complain chu. Iti ham, kei hi, tulai hi ipi ti ham, tahcha eimo, eiha neh val behseh tauvin, kakhop behseh tai ti. Mot in donbutna. Nang chu napo um nalai, navon pum a naneh pha nalai set, kei kavon eisut lhah pi nalai set uva eine ji uve ti. Chuma bang thima chu, le, ahoh mi jouse thei ho hi ga ve deu hen, ahoh um cheh cheh chu. Chuma bang sa leiset chung jong hi abon cheh kei, ahoh tabang ngen chang chu. Abon cheh kei mun jouse a hi Hashem um e kiti pa hi, ipi seina ham tia le mun jouse a hi Hashem umpina a hin mun jouse hi kisemdoh chu. Hiche pa chu Adam hung chonsetna kona mi jouse ahoh um a, tahsa hi hung um thei ahi chu. Nale, mi jouse a hi ahoh um soh kei a, tahsa hi hung um thei chu. Hiche chu, iti sei ding ham, agil jep a hung tan tin, chu la doh leu hen, toh thei, eiho, amo mo lhangpi a, kihil ding ti ting tah le, toh thei, ipi ham katoh doh ding pa chu na. Hiche pa chu hung poimo pen ji hin tin. Ahia chu, injo a sei chu Reuven. Reuven ahile, Reuven hin ipi vetsah ham. Na. Lirot ti chu vetsahna ti chu. Reuven chu riu ti chu, riu ti chu vetna kona hung potdoh e ti chu. Lampi ni in, angle ni in gasei leu hen na. Amasapen tah hi, thil khat chu, injo a sei tau chu, hoh um e ti tau chu na le. Hiche hoh pa chu, ipi ti mihem hin, jung chonsetna khat bol tau chu, lashon hara gasei tau chu na le. Hiche teng tah le chun hoh khat kisem e ti. Hiche hoh pa chu, ipi ti kikhen lha ji ham tia le, adeh dia tulha sunga, hiche power pa chu, hiche phat le hun chu, hiche hoh pa khen lha ding hun chu. Hiche pa chu, iti kikhen lha ji ham tia le, adang hilou Torah. Torah hi a, chule Teshuvah hi a, na. Ahivang, ala, ti sei ding ham. Ahat pen. Hiche hoh ho khe lha ding, kap lha ding, ichonsetna ho a kona, hoh hung kisemdoh ho, vangbohna ho, hin lutsah theilou ho. Hiche hoh chu ipi ti suhtheng ding ham tia le, abailam pen a Torah chu. Numei hon ipi ti chu, ahi bol thei ding ham, ajite ho Torah asot ding, chate ho Torah asot ding na le. Lha masa a jong chu sei u a. numei khat dinga achan mun chu pasal ho sanga sang jo chu. Ibola, ajite ho, achate ho Torah lam bang asot jit uva na le. Hichu hung in tin, chu angle khat ta chu. Angle khat langa ga ve kit u te. Thil khat chu ahoh khe a vet ding ti pa chu ipi seina ham. Na, hichu chungchang thu chu in sei diu chu. Mihem jouse hi ga ve leu hen ta hi chu. Jicha khat hi ipi ti tai tia le. Ajipa hi in hung lhung. Lel chol de. Ajinu koma hi. Tokhom mana, ajinu koma, tuni chu sun lhum ken ka nikho kisuh e, ka mood flop e. Ka thilbol na lam jousen, ka lolhing thei e ati. Ajinu nong, henge tuni jong chu ba ka kei jong ka natoh na lam jouse a, anom thei mong mong ta e. Ka thil khat ka bol got le naosen hung pen i du ada, imacha ka lolhing doh e ati. Langa, ajipan, achutia le, ipi apha um am khat beh in sei tonga, kipah ten tokhom te atia le hin, khat nu hin, ahilou lam beh a kilah kha na, acha ka lel na hoi totna nei ham tia, akilah kha ding doh a pot ta. Hicha chu ipi kijil doh thei ham na. Leiset chunga hi mihem hin, thil jouse imu dan hi, iti sei dam, imu dan khu khat hi jia, asunga um pau khat hi jia hi chu. Khatvei a, vengnom a khatvei brit mila ga jaona hi, ipi ti tai. Apa shacharit hi a brit mila a, apa chu, apa jong hung lou. Na, ama chapa brit mila dinga, apa shacharit na hung lou ti chu. I ga gel na. Anoma nomo jeng ta chu. Lungthim chu sire di chet chu. Hung potdoh a ipi kihet nai. Apa chu, asopi ho khat operation a ga jao, ga chi chu. Ana khoh jo ta chu na le. Thil khat chu imu a le. Ati na, ase beh dan a kimu ji na le. Asunga apha pa ho kimu thei ji lou chu. Hia chu, toh chun kisai a chu, lashon hara chungchang thu neo khat ka sei nom chu. Ajeh chu lashon hara hi ipi a hung kipan ji ham. Mi khat chu na vet na, ase pa nan mu teng tah le. Na le, asunga apha pa khol ding kigot lou teng tah le lashon hara kimu ji chu. Chu lashon hara chungchang thu aneo khat ka sei nom in tin. Ipi tam, lashon hara hi i hesoh kei tau chu, ipi ham lashon hara, aphat mo dan jong kihesoh kei ta chu. Ahinla, iti sei dam kichih thei dinga, poimo tah thil tampi tah um chu. Tun tekah na bangin, lashon hara mi khat hi ka ma koma ding ta chu. Na le, ka seiset ta chu lai mi khat ding. Ama ka masang ta ka seiset chu. Hichu lashon hara kisim ai. Iti gel bam. Ka masang ta ding a chu, ka seiset pa chu. Ahet chu, aja chu. Lashon hara kisim am. Kisim ahi chu chang chu. Ihon gel uva le kisim poi ti mai thei u na. Ka masang ta ding ahet chu la ipi jong lashon hara. Lashon hara hung kisim thotho chu. Ani na chu, ka masang ta ding pa jong chu lashon hara ta chu. Achuti a le, khat pi um kit tam tia le. Ka sei chu dih chet chu la na le. Ka seiset lou pi chu, athilbol chu, aphat lou chu, ka sei chu, adih chet chu na le. Hichu chu la lashon hara kisim am. Iti gel bam ga sei tau ma. Chang chu kisim hi chu. Adih chet, adih lou na sei a le, na ama chungchang thu a chu, motzi shem ra ti chu. Chu lashon hara sanga khoh jo na lai hi chu. Na le, ya lashon hara chungchang thu hi, het dinga poimo dan dan chu. Rabbi te hon sei u chu. Ibola lashon hara chungchang thu a mi tampi tah kipal jing ahi. Adan thu het lou jeh uva. Na le, ya chu chu het chen ngai ta, chu chu. La, hi tho tho tho. Adih chet na sei jong le, hi tho tho tho. Na lashon hara kisim tho tho. Achuti a le, case dang khat dang kan sei kit di chu. A le mi khat chun na, iti sei dam, midang khat chungchang thu ahin doh ta chu na le. Ga ti khum ta chu. Chu lashon hara kisim dem. Ta na mai sa, ham khat na ga ti khum chu, ama thu ahin sei a chu na. Iti dan a chu kigel chu na. Na. Mi khat chun nang koma la thil khat, midang khat thu chungchang thu nan doh na. Nangin, ham khat na ti, la, na mi na ga vet soi. Lashon hara kisim am chu. Kisim chu. Agih dan kibang chet chu kama sei toh. Na sut tho le la. Action a lut hi vang a chu agih dan kibang chet chet chu. A le, na sut tho a le la. Ha? Sut tho jong le, lashon hara a kisim tho tho. Kibang tho tho chu. Ahile, ha? Ale lashon hara weight hi ipi toh kibang am sei di. Vohsa neh toh kibang chet hi ti lashon hara sei le. Adang dang chu achom hitai na. Hichung chun a gaosapna ni le thum lang kikailut nai ti chu. Ipi gaosapna kikailut nai. Amasapen tah a, na sopi khat, anung nungin, attack bol hih in ti. Na, hiche pa jong chu, hiche gaosapna pa, hiti na bol a le gaosapna lhung ding na chunga kiti, chu lhung ahi ta chu. Ani na a chu ipi dang lhung kit nam tia le, Torah dinga mi khenkhat lang ipi ti. Lashon hara hi tzadik ho dinga bou chu, keiho dinga lou pi chu. Na le. Mi a, agel nom chu. Tzadik tahtah, rasha tahtah, aneo pen tahtah, Juda khat dinga chu, lashon hara sei di phal lou chu. Achuti a le, tun, ipi ta, khat gasei kit leu hen. Achuti a le, lashon hara kasei lou a le, ipi prize kamu ding ham, na. Khat ga kisuhhat thei dinga chu ngaicha chu na le. Lashon hara kasei lou a le, ipi prize kamu ding ham. Gemara Talmud na kisei chu. על כל רגע ורגע ti chu, phat achang jouse a, שאדם חוסם פיו, akam asep jou laise a chu, ipi hung ti tai. Ama dinga chu Or HaGanuz kiti ve ta, vah thengtho, tun gave le, nikhat ni a chu vah hung kisem chu na le. Nisa le lha ho chu ni li ni a kisem bou chu. Hoiya kona vah hai le kicho chu. Na le. Vah thengtho chu, chi vah thengtho chu na le. Hiche pa chu Chanukah teng le candle a hung vah doh kit ji ahi ti chu. Hia chu Chanukah candle vah khu thil dang mama kimang thei lou chu. Na, hiche vah khu koi vantil koimacha ahing thei imachan hiche vah khu athoh jou lou chu. Hiche tabang vah hat chu akam kisep pa khut na um. Hat dan dan chu na le. Lashon hara ihin sei lou a, ibola Baba Sali doh chu, Baba Sali, ipi ta, Rabbi lentah na hi chu. Pura tzniut dan dan chu, pasal hi vang na. Talit na kikhu, kikhu, kikhu jeng. Ama chu doh chu. Rav, iti dan a nangin, nasei jou hi guilhung chat chat ham ti. Isei sei jeng tah chu la na, ama thusim. A elbai hung, akeng bong hung. Hung a Rav, kei sepai kapan na, akeng bong kha hi. Nei suhdam pin. Shabbat nit nam tia dong e ti. Kanit poi Rav. Tuni a pat nit dam, henge. Hung dingdoh tia, dingdoh enge. Chan geiya cha tha, a power na ha cha. Adoh chu Rav, iti dan a, hibang banga hi, nang hin, hiche power pa hi nanei thei ham tia adoh chu. Thengthona kam a chu. Akisei potdoh jouse chu, lhung teitei. Lashon hara khat cha kisei kha lou na, rechilut kiti, midang thu, chungchang thu kisei kha lou, Torah thu jeng, athengtho jeng ngen akiseina mun a chu, hoitah a, athu, asei jouse jong chu, guilhung thei chu. Hichan geiya chu hat chu. Na le. Hethem tau chu na le. Hichu chu lashon hara ahat dan chu. Adang sao sei lele lou in tua chu lashon hara mudan chom beh a imu tau chu na le. Phat dang a chu hi a le midang iti sei na koma adina hi le kho lou dan kiva kana kigel ta na le. Hichu jouse tua chu het be na um be na chu na. Hiche pa chu kidei chu. Adang sei lele lou in tulha sunga hi ikichih thei diu chu chomcha mu sung lut diu ta chu. Na temple hung kisuhset na. Temple hung kisuhset panna kati na slikha. Na. Hiche a chu temple hi momo ibola kisuhset tai. Temple bola, first temple bola kisuhset tai. Gilui arayot, jonthang hoina, na le. Aban le, shfichut damim kiti ve ta, tolthana, aban le, avodah zarah, na, milim semthouna. Achuti a le, a second temple pa chu, lashon hara jeh a, na le, sinat chinam khat le khat kimuda tu jeh a. Chachamim hon iti sei ai. Akhang, temple hung kisah doh jou louna khang jouse chun. Hiche sinat chinam chonsetna jeh a chu ahi ti chu. Chonsetna chu akipoh nalai u ahi tina chu. Ama, slikha. Temple hung kisah doh jou louna khang jouse chu, temple kisuhsetna khang tabang chat ahi ti chu. Ijeh inem tia le, amaho a jong, hiche khang a jong sinat chinam um nalai jeh a chu. Khat le khat kimuda tuna um nalai jeh a chu. Temple chu kisa doh lou ahi ti chu. Achu Chachamim, Chafetz Chaim in iti sei em. Ichan geiya lashon hara dinga kipehdoh ngai ham. Mi khat chun, Shabbat nia meeting inei diu ahi hungin tia hi. Gentile ho khat in eikou tau chu na. Iche lou diu chu na. Hashem dinga, hibanga manlu nikho a hi, Friday nia sun lhum lhum a that chol chol a, ulsa longa kichol ei khat u na. Hichu Shabbat pal kia nangho meeting a kahung jao di. Hichu mihem lunggel di chu na le. Hiche ma bang chun a chu, lashon hara dinga jong, hitia chu pan ngai ahi ti chu. Ichan geiya pan ngai ham. Mi jouse pehdoh thei chan a, pan a pehdoh di jongle, lashon hara chang khat nasei, lashon hara chang khat sei sanga na. Kiheidoh ngai, abon a pehdoh jou chan, pehdoh nalai di bou ahi ti chu. Ibola ham tia le, dai sei ngai chu. Tuni chan geiya, Kaimanga ibola um uva ham. Lashon hara jeh a kium ahin na. Hiche tun chan geiya ichonset nau, nasatah tun chan geiya Israel gamtheng Zion tia isah sah uva ilhun mo kheh u jong lashon hara jeh ahin. Hiche chu ipi ti dan a, ipi ti ken hiche chu kamo palgeh ing kit thei ding ham na. Ahi thei poi tia pan ngai ahi ti chu. Tulha sung sese a hi alhangpi a, tua ben kasei got jeh chu Ben HaMetzarim hung um ve ta, Ben HaMetzarim ipi ham tia le 17 Tammuz a pat 9 Av sung khu, hapta thum ve ta. Hiche kah lah sunga khu kiven phat a phat, kiven a kiven phat ngai chu. Ajeh chu Jews te dinga Iti sei ding ham, vangsetna hun hi chu lai khu. Oh, vangsetna tah hun chu lai sung khu. A khu kiven a kiven phat ngai chu. Tammuz tha Av toh Elul sung sese mong mong a, alhangpi a na. Ache jong chu ga het thau tin. Oh, ipi le alhangpi a tuni seidoh nom u chu. Tammuz lha sung hi mu paijalna, na. Abo, aho a kona mu lut theina, hiche tha le hun phat ahi jeh a chu, Teshuvah hun ti ta bailam pen a na. Hia chu ipi ti bol diu ham, ichan lam jousea, ibol lam jousea, iti sei ding ham step khat kal ding ngai ta chu. Tua na khat sei jia. Veleu hen, chapang khat akal an son til til le, anu apa kipah chu, "Ei, ka chapa vah thei tai," ti chu na. Tun, akul bet khat lhai suh lhai tou hen lang, "Ei, ka chapa lhai suh lhai thei tai, lhai tou thei tai," ti le. Koi kipa mala la songa nan sei di chu. Na le. Hiche tabang thim chu ahi kati chu. Eiho jong thingpina sel lhagao lampanga chapang hiu chu lashon hara sei ngen jang akei ti akoi ti na. Sei ngen jang kiu chu. Hia chu lai chu step khat in la uva kal khat hin son u khu. Hashem kipa kipa. Step khat khat a kal di. Kamchang ol ol a ven di. Niseh a na. Niseh a jan seh le kikhol di, Kiryat Shema sei tin, tuni lashon hara kasei lou nam ti hoitah kikhol jing kei di na. Ol ol a hung kal di, hung kal jo, achai chai ting le jo di. Ahinla, in jo asei ma bang uva chu. Akul bet nin, alhai le le chu, kipapi uva le kan na lou chu na le. Chuma banga chu, hiche kam ven ding chu, ol ol a kabol e tia, kum thum kum li bol te chu tai kit talou. Uma chu Shabbat, ol ol a kani step by step kabol e tia, kum thum kum li bol um ve ta, akul bet ta a lhai thei nailou tabang bang chu. Hiche tabang bang hina chu, iseidoh nom pen tah chu, tulha sunga, ipi ti hiche vahpa chu, ipi ti mi jouse sunga vahpa chu kamu thei ding ham na. Ipi ti thil ase pen a jong, apha pen a kaladoh thei ding ham. Hiche pa chu ahi ti chu. Yosef HaTzadik jong bol a sang pen lhung jing kei. Hoilai mun a anem pen a Potiphar in ajohdoh uva, ahi jail sunga jong kiheng lutna, ahivang a sang peh hung ito peh, hung ito peh, hung ito peh, hung ito peh. Naote ho, asopi ho lah a jong anem pen hi a, ahivang a apan adei lhen pen hung hi kit a. Potiphar in sunga jong, ahung kijoh lutna, aneo pen hi a, ahivang a lamkai len pen a antun doh a. Jail sunga jong, aneo pen a gale lut doh, ahivang a jail sung jouse mopo a hung ding doh kit, ibol a. Mi jouse sunga apha ho avetdoh vet jing a. Hiche pen tah chu na tulha sunga ikai lut ding u chu, kan dei hin tin, apasal ho lah ihet ma banga chu upai um talou tabang thim, upai um talou chet lou kha sulam kasei khel mai thei na. Israel cha chu iti upai um talou ti ding ham. Ahinla, eiho sese, numei lang sese hi ihet ma bang uva chu, inu, mi chonpha tahtah, Sarah, Rivka, Rachel chate numei Israel, iti dei ding ham, Israel ahinkho, Israel dinga, hou dinga, pedoh ngam jengte, na, akum akum a, akhang akhang a, ahung thilou, ahung hing jingte, Pathen in adei lhente, chate numeite, ahi jeh uva chu na, ahi jeh u, nahi jeh uva chu na. Hia chu, hiche kal khat pai tulha sunga hi ipi ti son thei ding ham ti pa chu, in seidoh u hin tin, seikhel seiva um a le ngaidam kan thum in, iseidoh nau jouse chu, kasei jing, isei jing ma bang uva hi. Iseidoh jouse chu, tohdoh a ikoidoh teitei ding Hashem in vang eiboh peh cheh tahen le Chodesh Tov. Kipa um in lang, nanu te, nanu te lang.